Salam. Huriani tuhatta marlas nirohado hita sadarion marningot naung monang Kristus manaluhon hamatean dang margogo besoropni hamateani maniopi akana porsea di Tuhan Yesusi laos ari haheoni Yesusido nang tahalason ganup ari minggu di bagasan gurasani hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani hupasahat hamima selamat pasca madihamu salhutna haheheoni Kristus siana mate papatarhon ibana do pargogona so hatudosan jala molo porsia hita di Tuhan Yesus nong hehe siana mate hita pehehe do rapon Kristusi marende mahita sian buku ende nomor 10. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parabadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Unang homabiar, ahu do bonana dohot ujungna, na mangolu do jala nong mate do ahu na jolo, jala idama, ahu do na mangolu rodi saleleng nilelengna, jala di ahu do anak kitsuni, Banuatoru dohot hamatean. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok maleate do hami tuho, ala ditaluhon hodo, dosa dohot hamatean, mar hite-hite hamamatemi, ala disondangi hodo, tanoman nami, asa mar panghirimon namangulu hami, alani haheonmi, dang pola bema biar hami midah hamatean,
ai hodo ulunami ruas mudohami di paut sat hodohami sian haholomon Tuhat yuron sian hamatian tuhangoluan atong pargogoi mahami mamuji dohot mangaloi ho ari-ari pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu pai masahat hami tulambungmu. Amin. Marende maitas sian bukuende onom 127. Patik ni debata di pesta parjolo parningoton ari haheon ni Tuhan Yesus ima natar surat di Rum onom ayat 11 sampai dengan 12 sumantusima raju mihamu dirimuna songon naung mate didosai alai mangolu de debata di bagasan Kristus Yesus atong unang madosai mangarajai di bagasan daging muna na olo matai mangalaui hisapna rap mangidogogo mahitatu debata oleh itu. Marende maitas yang buku ende nomor 80 sia. Amen.
Hatopo tima dosata diadopini debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan parasiro hami dahami halakna dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Tubuh jaladang adong hapor seon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manimbil sian dalammu. Hupar hatopot hami girgiran dope hami holan manjalahi akkana ditanoon isarani hamoraon hagabeon dohot hasangopon hurang dotiki dohot parsitutuon nami manjalahi arta banua gijang. Hati urma rohanami asasai jumolo hujalahami harajaonmu dohot hati goronmi jalapos rohanami tambah ononmu dodihami aka ondeng. Sai unang paingot-ingot aka dosani hapos on nami dohot pangalosion nami sai ingot mahami hombartu asini roham dohot denggani basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata toringot tuhasesaan ni dosata humokop hita gabe dosa ibana na so tumanda dosa asa gabe hati goran ni debata hita mar hite-hite ibana hasangopon madi debata na digijang. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 10 Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus
sian ragam na dihabiari jolma di pertebion, hamatiani do matsai dihabiari, jorbut do hamatiani, ala disirangi do na masih haholongon, na mardungan saripe, iana kondohot na torasna, songoni na marale-ale, ala ni biar tu hamatiani, pola do marsat tabi halak manaringoti halak namonding, nunga hehe Yesus sian namate, nunga ditalohon be sorop ni hamatiani, ala hamonangan nai, gabe dohot mahita taruli di haheon sian namate. Maulea tema di debata napa monang kita, marhite-hite haheon itu hata Yesus Kristus. Di pardalanan ningoluon, ragam do na mambahen jolma mabiar, isarani sahid nasora malum, hamalon nasora matsohot, sinadongan na sosadia hape haporluan siapari, sai marnakok tuat argana, oga-oga ni siula hajaton, nalam rarat jalandang marida tiki, parsi duaon di ulaon nang dina matsari, ngolu-ngolu holan mangharikot hon diri sandiri, pemutusan hubungan kerja, dohot lana asing ditongani ngolu sisongoni, mar saringar hita dituhata. Jolo onanna do hamu tu Galilea, unang hamu mabiar, luasma ibana manjoloani hita jala, manguluhon hita tu ulaun lomoni rohana, unang joloani ibana alani gogo, molodohot pikiranmu, sa ibana matanda dinasa dalanmu, asa ibana patigor akalakamu. Ale Yesus Kristus, naung manaluhon hamatean, saiho mamanguluhon dohot makatidok kami, di pardalan ng ningolo nami. Buasa didok jolo ananna tu Galilea, di Galilea do Yesus mangubah panatapan ningolu ni sesean, sian sijala deke gabe sijala jolma, di si do patupa tanda halongangan aek gabe anggur, los di si do didok tu seseanna, na idaon na sida dope lan akka tanda na umbalga dope patupaon ni Yesus, dung haheon ni Yesus di Galilea ma naing pasunggul honon dohot patugon ni Yesus, haporsean dohot pakirimon siseanna, pabuan dada marujung ulona di portibion, terus do mardalan parsuruan na tu seseanna, mamaritahon barita nauli, nang mangatoi parngoluan ni naporsia di ibana, dang dipasombu sesaanna dililiani biar dohot pandeliana alani hamamate ni Yesus, umbain ro ibana madok, unang hamu mabiar, haheon ni Yesus lampahot haporsiauta, na sotarambat hamatean sangkap ni Tuhani, ya tak dopi peragam hamolon, unang dietopi haporsion dohot panghirimota tutuhata, didok pande bisuk boido halak mangulu sopola ikon mamora di arta, alai dang tarbahetsa manahan jala mangulu moloso adong pak hirimion onna. Pinuji madebata aman itu hatta Yesus Kristus, nau manubuhon hita padua halihon, sian godang ni asini rohana, marhite-hite haheoni Yesus Kristus, sian aka namate, asa mar pakirimon no mangulu hita. Posma rohata, tarpatupa ibana do andul mobisiana tapangido manang tapikiri, hombar tu hagogon na manghorhon di bagasan hita, laos dohot mahita gabe si tendangina, mambuan pos ni rohatu akana dililiani biar, apul-apul tu na marsak, panghirumon tu na mandele, pangarupian tu na pogos dohot na hona rupa, sai marsi hohot jala, muba-uba mahamu, jala lam somurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo halojaan muna di bagasan Tuhani.
hatani dibata turpuk di pesta parjolo haheon ni Tuhan Yesus, iman atar surat di Pesalmen 118 ayat 14:1-20 sada. Jehovah do pargogoku dohot endengku, jadi gabe hatu aku ibana. Suarani olop-olop dohot hatuawan marsaringar di undung-undung ni aka partigor. Siamu di Jehovah do si baen hamonangan. Timbul situtudo siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Dan tagamon mate au, saina mangolu do au, asa hupa jojor aka pambahen ni Jehovah. Nungagogo tutu dipitsang Jehovah ahu, alai datung tu hamatayan au di pasahat. Hukap hamu madi au, aka bahal ni hati goran, asa hubongoti aka nilau mamuji Jehovah. Ondo bahal ni Jehovah, bongoton ni aka partigor do isogod. Mandok maeleate maau diho, ala naong dialusi au, jala manjadi hatu waokku. Ima sahatna martua doakana tumongian hatani dibata jala naum peopsa. Amin. Marende maita sian buku ende 754. Taha tidakon maha porsiautai songona hina tidakon dongata sa porsian di sandok portobion rap mahita mandok au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadase imana tinubuan si Maria nagabe-gabean sian tondi porbadia ando ram sohabubuan ido tuhata nantumona bernit di panguhuman di silatus namate tarpajal doi bana di hau pinarsia natua tu banu toru mamulak mangulu dari patuluhon namanaik tu surgo lau hudul tu siamu di bata Jehovah amanai pargogono tu dosani disimai bana pai mamulak sobat tamaon manguhumi halak nama mulu dohot namate au porsia ditoni porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasa saini dosa dohot dihatai mandok mulak mangulu dosokot dagingnya alak namate dohot dihatai dosa. tabegema tikting
Tikting di Huriata HKBP Cawang Minggu sia April 2020. Naparjolo guar mingguta sadarion ima minggu Paskah Naparjolo yang artinya kebangkitan Tuhan Yesus. Topik minggu Rapon Yesus di Pahehe, manang dibangkitkan bersama Kristus. Paduahon dari Diakonia untuk jemaat sakit, selalu kami himbau kepada seluruh warga jemaat jika ada anggota keluarga yang sakit dapat menginformasikan ke Sintua sektor masing-masing. Pesta Paskah pertama pada hari ini Minggu 9 April 2023 pukul 10 WIB gereja kita mengadakan kebaktian Pesta Paskah pertama untuk memperingati hari kebangkitan Yesus Kristus. Pesta Paskah yang kedua pada hari Senin 10 April 2023 mulai pukul 19 WIB gereja kita mengadakan kebaktian Pesta Paskah kedua untuk memperingati hari kebangkitan Yesus Kristus. Diharapkan kepada seluruh warga jemaat dapat ikut dalam ibadah tersebut. Persembahan diakonia periode April. Pada kebaktian hari Minggu tanggal 16 April 2023, setelah khotbah kita akan melakukan persembahan diakonia periode April 2023. Marilah kita memberikan sesuai dengan kerelaan hati kita masing-masing. PA Penguatan Lansia HKBP Cawang pada hari Selasa 12 April 2023 mulai pukul 17 WIB bertempat di Gereja HKBP Cawang akan diadakan PA Penguatan Lansia HKBP Cawang. Diharapkan kepada seluruh amanginang kaum lansia dapat hadir dalam ibadah tersebut. Pertangyangan sektor Cikoko pada hari Jumat 14 April 2023 mulai pukul 19.30 WIB bertempat di Gereja HKBP Cawang akan diadakan pertangyangan sektor Cikoko dan yang akan menjadi tuan rumah adalah keluarga M. Togatorop Boru Sinambela. Marilah kita ikut serta dalam ibadah tersebut, terutama dari warga jemaat sektor Cikoko. Pelayanan baptisan kudus pada hari ini Minggu 9 April 2023 setelah khotbah gereja kita akan mengadakan pelayanan baptisan kudus bagi seorang anak dari anggota jemaat gereja kita. Marilah kita berdoa agar anak tersebut diberkati dan bertumbuh dalam Kristus. Daftar jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Pendeta Parhalado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun pada minggu ini periode 3 April 2023 sampai dengan 9 April 2023. Untuk warta keuangan dapat kita cermati bersama di berita yang di-share di WA Group HKBP Cawang. 05 Tikting di Huriata di mingguan, melihat. Tabe kema kur punguan perempuan.
Marende Maita, Sian Bukuende, nomor 55, Uhud Papungu Pelean.
Damai ni debata na sumurung siya saluhu na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran mo nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat Paskah madihita saluhu na. Kamang inang nahinaholongan di bagasan Kristus. Barita nauli dihita di pesta Paskah na parjoloon. Di enek dosian Kolose bidutolu ayat sada saha rodi opat. Tajahama secara responsoria. Asamolo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus. Jalahi hamu maaka na digijang. Ay disido Kristus hudul disiamun ni debata. Ay nung ngamate hamu jalabunido ngulumuna rapon Kristus di bagasa debata. Imasahana. Kamang inang nahinaholongan di bagasan Kristus, huida nakin acara ye sahat tupudi adong sadang lagu natung masai menggambar hon Paskah buket de nomor 96 molong nasogot hued di kami doi do semangat di buha-buha hijup nuaing neng hutogihom mahita ala utoro pita narono aing jala tauji maju tadehon buka de nomor 96 ngata botoi nung ngatalu hamatean sudedo hitang botoi akamanginang. Ima Paskah nung ngatalu hamatean jala ido nama ben las rohatta sada barita nauli di perdalanan ni haporseota akamang inang sian mulai Pasion kemudian Jumat Agung Sabtu Sunyi molobor hati tatu keadaan nih manang di masa-masa di hatiha disalib pot Yesus Kristus Rabu itu tahilala songo dia biar ni akasi hutun Kristus tarlu mau biar kasih seani jalan mulut aja hai bibeli di Papua do songo dia biar nasida ala dong mate sada pemimpin nagabe si ihutton nasida digohi roha biar do nasida alaniaha ganup akasi hutun Yesus pasti do gabe sada target di hati hai. Alai sahat ma di ari napatuluhon di ari Minggu. Dang digohi biar benasida, dang digohi kegelisahan benasida ketakutan doklan akan asing holan barita las niroha nama. Nagabi adong di bagasan nasida. Spirit semangat nasida di haheon di Yesus Kristus gabi tubuh muse. Angkuna parjolo di bagasan biar nasida alai holan mulai di bagi nasida barita taring waktu haheon di Yesus Kristus gabi lam tubuh muse semangat di nasida jamita nasogot di buha-buha ijuk
barita tarengo tu nalau akaparopuan tu udean tu kuburan ni Yesus Kristus. Di nalau nasida disi dang disi bedi ida bakeni Tuhan Yesus. Aharo didok buasa luluan muna nama ngulu di inganan ni namate. Ainung ngahehe ibana songonan idok nai. Ra lagu buku de nomor siap lonomi terinspirasi sianidoi akamanginang. Idu behen na ayat 2, ia akka buru-buru laudo tu tanomani dang disibe Tuhan Yesus nung ngahehe siani. Akamanginang itu yang membuat kemudian para murid-murid semua pengikut Kristus kemudian bersuka cita. Dang di roha, dang di bagasar roha nahatahuto benasida. Alai nunga tubuh muse spirit semangat i. Ala nunga dilewati Yesus Kristus behamateani. Sasitongna paskape nunga adok siap mulai perjanjian lama. Jala barita tarengo tu penyalipan Yesus Kristus di patupa pas majonoko di hari pesta Paskah do. Dan kita kamang siap mulai perjanjian lama nunga adong pesta Paskah nah yang memperingati bahwasanya Allah melewatkan mereka dari perbudakan Mesir. Parhatobanon di Mesir. Jala detik masa parhatobanon ipe adong dosa ada peristiwa bahwasanya malaikat Tuhan, malaikat maut Tuhan melewatkan setiap rumah yang pintu rumahnya diolesi dengan darah domba. Sehingga Allah melewatinya dan mereka pun selamat. Umat Israel dilewatkan dari perbudakan Mesir dan mereka pun selamat di perjanjian baru. Ahadu Paskai, Yesus telah melewati kematian. Satu benteng terkuat terakhir yang dimiliki oleh iblis telah dilewatkan oleh Tuhan. Atau dalam pengertian lain juga kematian sebagai upah dosa daripada setiap orang berdosa telah dilewatkan sehingga tidak lagi berakhir di dalam kematian tetapi akan berakhir di dalam kehidupan yang kekal. Idun api natuduhon ni Apostel Paulus tuhuria Kolose akamanginang. Marhite turpuk nang tajahan akin di patuduhod do ayat sadai didok asa molo nang rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamu ma akan digijangi ai disido Kristus hudul disiamun ne debata. Satu pergumulan yang berat di hati di huria Kolose ima na adong do pedinasida na soporsea di hahehe ne Yesus Kristus. Gudang do petong sian nasida na soporsea nama dok bahwasanya ya dang Yesus na ditanam na di sini. Dok na dipersilakoni pe dang Yesus na asing doi. Gudang dope akka pangatusion na dibahen songoni laho menghempang taringo tu haheo ni Yesus Kristus Dan bahkan ketika kubur kosong itu dikatakan bahwasanya mayatnya juga telah dicuri, bukan bangkit. Ada banyak cara yang dibuat untuk menutupi atau mengubur bahwasanya kebangkitan Kristus itu tidak benar adanya. Ada di akana porsea. Tutu itu adalah satu peristiwa iman yang benar-benar merubah arah perjalanan hidup kita. Kebangkitan Kristus itu kemudian merubah apa yang menjadi tujuan kita. Dan merujung di hamatea be perdalan ngoluta alai marujung di hangoluan naseng leleng nama. Alani sada poin na parjolo aron nang idota kamanginang songon naung hehe Yesus maka kita juga dipanggil untuk bangkit. Molo topik ni mingguta ima rapon Yesus di pahehe. Bangkit bersama Yesus. Ini yang menjadi panggilan yang pertama bagi kita
atau menjadi pesan Paskah bagi kita melalui khotbah hari ini. Bangkit bersama Kristus. Kebangkitan Kristus itu menjadi garansi atau jaminan bagi kehidupan kita, Amanginan. Kebangkitannya menjadikan orang percaya menjadi bersemangat kembali untuk memberitakan Injil, berangkat dan bergerak untuk memberitakan atau membawa sukacita itu. Alani marhiteon gak bisa ada semacam penyemangat di kita manang paingot temu se akamanginan bahwasanya kita juga dipanggil dan yang bangkit bersama-sama dengan Yesus. Napa dua hon sian ayat 2 didok akana digijangima parrohahon hamu unang maaka naditanoon. Ternyata ketika kita sudah memasuki Paskah, ada fokus yang ingin dirubah di dalam kehidupan kita. Kalau berbicara tentang fokus, fokus adalah satu hal yang sangat penting di dalam kehidupan kita, yang sangat krusial. Bahkan dalam segala hal kita dipanggil atau diajak supaya fokus. Manang ape mangula siulauta iko fokus do. Mau lo sadada danak marsi ajar dangadong fokus mau lo dapok ni ibanai persiajaran ni. Mau lo sasa halak pe mangula siulauna dangadong fokus. Boydo anno dang mardala do denggan manang dang efisien siulaunai. Atau secara sederhana mau lo mabuan mobil kita dang fokus kita boydo gabe daksa tita tujuan. Olah so fokus piba marnida map on biasanya etor lewat do. Adong do dison nama ol majahan map. Biasanya ibu-ibu katanya susah kalau membaca map. Jadi saya sering marbada di mobilon alani nama jaha map. Ala si patau lu do selamat. Ala ngaliwat saya di pasip ijuluan nin ngaliwat saya sitong nah alai daripada marbada tung aku udah dekat itu di depan ini apa kalilingmu saya ya. Itu kalau tidak fokus. Itulah kenapa memang sangat-sangat penting fokus ini. Kalau di dalam kehidupan kita saja kita memerlukan fokus itu, apalagi fokus relasi kita kepada Tuhan. Itu sangat-sangat penting. Fokus kita kepada Kristus. Itu juga menjadi satu panggilan yang disampaikan oleh Paulus kepada jemaat yang ada di Kolose dan juga bagi kita semuanya. Akan ada gijangima parohaho kamu, unang ma akan ada tanoon. Ada satu panggilan untuk merubah fokusnya, mengingatkan fokusnya supaya fokus itu kembali kepada Kristus. Fokus kepada relasi dengan Tuhan. Nah kita dok moloriko do fokus tu pertibion balamma fokus tu relasi Tuhani jauh lebih penting. Bohado horwa fokus tu Tuhani, fokus tu Kristus akamangina. Kalau kita katakan fokus kepada Kristus, berarti kita fokus kepada apa yang diinginkan Kristus. Fokus kepada apa yang dikehendaki oleh Kristus. Sebaliknya, kalau kita fokus kepada hal-hal yang di dunia, maka kita akan berusaha sekuat mungkin, apapun caranya. Kita akan berusaha untuk mendapatkannya. Lagu di sekolah minggui, apa yang dicari orang uang. Apa yang dicari orang uang. Selanjutnya, kalau contohnya fokusnya uang, mati-matian dia akan berusaha untuk mengambil itu dengan berbagai cara, sekuat tenaga, apapun yang akan dilakukan, apapun akan dia lakukan untuk
mencari itu kalau itu yang menjadi fokus. Kalau harta yang menjadi fokus, dia akan berusaha sehingga setiap segala waktunya, seluruh tenaganya, kehidupannya akan dihabiskan untuk itu. Kalau itu yang menjadi fokus. Oleh karena itu, hari ini diingatkan kembali. Ternyata ada fokus yang lebih penting. Bukan mau mengatakan bahwasannya apa yang di dunia ini tidak penting, tetapi jika oleh karena itu fokus relasi kita dengan Tuhan kemudian hilang dan tidak kita miliki lagi, maka kita diingatkan untuk kembali melihat arah fokus kita, memperbaiki arah fokus kita. Akamang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Alani i marhite turpukon di jauh hotu hita, supaya kita memikirkan perkara-perkara yang di atas. Sajumolo ma lului hamu harajaun ni debata, dohot harajaunna dungi tabahonon nama aka odeng tuhamu. Itu selalu yang difirmankan oleh Tuhan. Benar-benar kita dipanggil untuk melihat apa yang menjadi fokus tujuan kita di dalam hidup ini. Setunggabi lupa hita amang inang, setunggabi tading partuhanota alani akka ulauta, setunggabi tading hubungan tatu debata alani akka tanggung jawab yang luar biasa. Taingot molo hayahu ida di status ni sasahalak adong di bana surga dapat dunia dapat ini ibana. Allah diusahaon ibana seimbang dunia pekerjaan, duniawi, dohot dunia pelayanan, roha dohot tikini ibana, saya diusahaon ibana sabui seimbang. Allah sitong naborak doi mabay seimbang. Allah boy do baheno ni molo dina mangulahon akkau launipe boy tarpuji debata. Dina mangulahon akka tanggung jawabi boy tarpuji debata. Akamang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ima jojo napadua hotu hita. Tadi kita telah diingatkan bahwasanya kita adalah orang-orang yang telah bangkit bersama Yesus Kristus. Nunga dipahehe rabdo Yesus. Atau songo dia do halak nong dipahehe rabdo Yesus si arah pandangnya, fokusnya jelas, yaitu fokus kepada apa yang Tuhan inginkan, fokus kepada apa yang Tuhan kehendaki atau Kristus kehendaki. Napatuluhon marhite Paskah adong dojojo nama sarikot dia mai Paskah sesungguhnya adalah panggilan untuk memasuki manusia baru. Nunga tading be sude akka manusia lamai. Nunga dipersilak ko be sude akka dosa-dosa tai. Jala nunga tartanom be. Dadadoho be muse tu manusia naib baru daong. Alani i dijauhi ta memakai manusia yang baru. Menerima kebangkitan Kristus berarti bersedia memasuki kehidupan yang baru. Manusia lama yang mewarisi dosa kita dari Adam telah mati terkubur bersama kematian Kristus, dan kita saat ini telah bangkit menjadi ciptaan baru di dalam kebangkitan Yesus Kristus. Adong dua istilah na dipakai si Paulus di Kolose tolon akamanginang. Bagaimana sikap atau respon orang percaya terhadap manusia lama. Naparjolo di ayat 5 dohot onom adong disi mul bahasa Indonesia matikanlah. Hata batak naridok ayat 5
bunuh hamuma. Ayat 5 di dok, atong bunuh hamuma ruas muna akan aditanoon, permainanon, hahodaron, riting ni roha, hisap-hisap naroa, rodi pangahaution, ima perdebataon na leban. Karena itu, matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi, yaitu percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Semuanya itu mendatangkan murka Allah. Jadi bohado kita laho patuduhon songonong dipahehe Yesus kita didok kita memakai untuk manusia, memakai pakaian manusia baru. Apakah itu? Di pamate ma adong si pamateota didok nakin. Nah paduahon buanglah di ayat 8 didok alai anggonuaeng bolokon hamuma saluhutna rimas buruk muruk hajahaton pangisahion hata barangsi sian pamangamuna unang mamasiga busak kamu ainung nga ditanggal hamu jol mana buruk i rabdot akka parulaonna. Sehingga dua kata itu adalah cara atau sikap orang percaya untuk menerima atau memakai manusia baru. Akamanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Alani i marhite pesta Paskah nuaingon. Ikon buat tota doon gak bisa ada momen yang bukan hanya rutinitas yang setiap tahun kita rayakan, tetapi akan berlalu begitu saja. Hari ini kita diingatkan bahwa kita ini adalah orang-orang yang telah mati bersama Yesus dan bangkit bersama Yesus. Jalarap hehedu hitam use anon di arina parpudi dinaro Yesus Kristus napa dua halihon. Alani i tolu pesan on taingot jala tabuan ma tauji makanguluhon hu ulahi hami naparjolo rap akka naung dipahehe Yesus do hita napaduahon songon naung dipahehe hita ahadu siulahonota tapi kirhon akka nadigijang. Arah fokus kita adalah kepada Tuhan. Napatuluhon orang yang telah dibangkitkan bersama Kristus, dia akan memasuki kehidupan yang baru. Amin. Martang yang mahita. Debata Jehovah amanami nahusobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate Tuhan. Di asi dot holong ni roham dihami halak perdosaon. Perjahat situ tuduh hami. Alai ubal gado asini roham. Nagabe si jaloon nami. Tutu ikut tu hamate ya dohami. Alai alani holongmu. Gabi taruli hami. Dihanguluan na saleng-leleng na. Mauliate Tuhan. Alani i saya ajari hami. Jala saya pai baru hami. Tarlu mobi dinang hubigi hami hatami na badiai. Napaingotok kami saluhuna akan nong dipahehe Yesus do hami. Narap do Yesus Kristus. Marhite padidion. Ali Tuhan. Naing manian hupatuduhok kami i di bagasan ngulu nami. Marhite nama bain ho fokus ni ngulu nami. Nama baik ko tujuan ni ngulu nami. Jala nama bain ho nagabe standar ni ngulu nami. Asa anggiat di parange nami, di parulaon nami, di pakatayon nami pe. Tung takasma tarida songon sihutok ko hami. Saya pargugoy hami ali Tuhan. Asa boy hupake hami jolma nai baru. Marhite ngulu nami on atong
gabelam takas mahami nalahu mamaritahon guarmu nabadiai pos dorohanami todim todi parbadiai mangurupi hami asa anggiat dada laos salpu sabing pesta Paskah on ditongani ngulu nami dada holan rutinitas on alai gawe na yang sada momen marihami lahu marningot di asi do tolong ni roham nabalgay naung sahat itong atongani ngulu nami ale Tuhan de bata amanami tikyon di bagasan las ni rohanami rodo hami tong mangido tu adupamu nabadiai di pasu-pasum naung sahat di ngulu nami nasay laon Tuhan tong do pasu-pasumu sude nang akar was ni huriam mulai sian namek sahat roida magodang di sekolah minggu remaja pra-remaja naposo bulung homa Tuhan nama jagai jalan nama gonggom ngulu nasida ganuk marsada-sada songoni nang akai nakon ni ruas ni huriampe natongon di bagasan akapar karejuan na pasu-pasu nasida namanganu di parkarejuan pe tong patogu pakirimon nasida asa di bagasan pakirimon nasida lahu mangalului akapar karejuan natama nahobar tolomoni roham nang di ruas ni huriam pe ale Tuhan disude akan natoras diganup keluarga perkeluarga homa Tuhan nama masuk-masuk nasida totong ajar-ajarin nasida asa gabe tiruan jala luas mana sida manugu-nugu akaina konna keluargana totong pasahaton ngoluna tu bagasat tangamu lam solhot mana sida tuho ale Tuhan talemo bima di akka ruas ni huriam amanami inanami naung lanjut usia pe Tuhan tuhor pasahatonmu nasida tuhor pasahaton nami nasida asa totong di bagasan las ni roha gajang ni umur dohai pason nasida laho managunugu sudia kapinoparna lam solho tu adopamu nabadiai ale Tuhan debata amanami marningo dohami di sude akar ruas ni huriam nasoboi rap dohotami alani akapar sahito pei homa Tuhan namangalehon hamalumon di nasida asa marhite akka ubak na pinangan nasida perawatan na idalani nasida pe makorhon hamamalem may tu nasida melutung adong na di bagasan parukilon aka bergumulan hidup parsorion doklan akan asing na mangarsahi rohana patugu ma ade Tuhan urupi nasida pos do rohanami nalehonom muludalan di akka na mangadopi parukilon ade Tuhan debata amanami nang ditikyope waron nami rutang yang nami totong huriam hakabepe cawangon disude akka program do pelayanan nape lowas mamardalan hobar tulomoni roham ajar-ajari hami saluhutna parhalado nang ruas ni huriam pe lahu pasauton akka program naung tinotopon ni huriam ale Tuhan debata amanami nang ditikyon martangiang dohami manangyakon bangsoon asa homa totong nama masu-masu bangsoon marhite akka pangulo nami sude akka pemangku kebijakan totong gonggomamu asa marhite akka kebijakan na binayan nasida pe lam maju ma bangso namion di segala aspek asiroham unang loas nasida madabu to akka nawangulahon dosa ale Tuhan debata amanami nang ditikyon sian uduk do serep ni rohanami rodo hami mangido hasisani dosa tu adopamu nabadiai asa sama dosa nami jalai pe baru mangulu nami asalam marhite ngulu nami marsangap jalan marmulia ma guarmu nabadiai mulai tema diho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho amin. Huhut ma tapasahat peleata marede mahita sian buka de nomor 635 ayat 1 dot udutna. Tuhan Yesus, anak
nuaing sahat mahita tu acara padidion marede mahita sian buku de nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2 di ayat 2 anon Roma natoras tujolo. Martangiang mahita. Aliamanami na di banua gijang narodo hami tujolom mabuan akada danakon sayasi maroham jalomana sida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangyahi haungoluan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan namabuan dak danak sididionon tangion hamuma hatani Tuhan Yesus laho mahamu tu diat portibion nin nama doa kasisianna podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan guarni debata ama anak do toddi porbadia ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot ma sai nadong anakku do hamu ganup ari rasira ro ajal ni hasianganon manangise na porsea dohot dididi dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sogut tangion hamuma dohot hatan antar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus sogo marohana di dokma loas hamuma akada danaki rotuau unang orai hamuna sida ai di akasi songonido harajaon ni debata natutudo na hudokot tu hamu manang isepe anggo sosongo dak danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danak dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hatid dako kamu majolo hata haporsea otai au porsea surgo manai tu surgo la hudul tu siamun di pada Jehovah amanai pargogo na suatu dosani manguhumi halak na mangulu dohok na mate diton di parbadia dohok di haisani dosa atong alusihamu mahata nahusukut tonon dipangido hamu nuaing didion dak danakon tu bagasan ni nahina porsian muna alusna dipangido rohanami
BH naolo dohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diihutton nasida hatani debata alusna naolo dohami. Naolo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus alusna naolo dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Senet Adriela Tania Risma Sihobi. Budi Muhammad bagasan kuari debata aman. Dot bagasan kuari anak Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan kuari Kondi Parbadia. Amin. Dari nama Tuhan debata mohon dimaksudkan raja Laknion Robi sampai di sini. Amin. Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami dak danakot tuho jala dijakon hodo nasida gabi anakom marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panea dihanguluan nasaleleng ni lelengna. Asi maroham doho diakan atoras ni dak danakon. Saya pargogoi jala ajari manasida manogu-nogu dak danakon tuho asarap nasida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Huhu jongjok kita marede mahita sian bukede nomor 146 ayat onom. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhu sileho-leho nadeng gandoho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tayo masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni sileho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha, moleate marohanami jala pujion nami ho, ala naong ditubuhok ko hami padua halihon, sian godang ni asini roham,
Tupakirimon na mangulu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Nung agabi si palua jala si Pangulo anak mi di hami. Jala iba na Tuhan nami, iba na ulu nami, si ihutonon nami. Namarlas ni roha do hamin waeng marningot haheheon nai. Nung talo si Boluis, talo hamatean, talo banuatoru. Dang mabiyar be hami mida hamatean dohot sorop na. Ay nung ngamonam Tuhan nami, ulubalang nagogoy. Iba na do manogihon hami siyan hamatean tu haheheon sogut. Alani i ubahen hupangido hami. Saya si maroham, patogu mahaporsyaon nami maniop barita na ulii. Asa unang ganggu rohanami dinahubulos hami hamateani. Say sungguli marohanami, dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami siyan parrohaon na buruk i. Asa tarulahon hami parange na ibaru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akka na pedem roha. Jala hehe siyan dosa nabe. Say papos marohanami makaporsyai. Naung mardame jala mardomu hami tuho. Ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami. Topama roha na iyas, doho toddi na marsihohot di bagasak kami. Asa terhajong jukok kami, naong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa sungguli mapakirimon na mangulo di hami, asa tarapul loha nami marningot akkadungan nami naong jumulo ni alapmi. Sa jala asa tarapul roha nami, manaon si taonon di hasyanganon. Saya puli ma akka namatean, nadangol, napugos, nasomarina, akka na mabalu, dohot akka na malungun tu banua gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami to gihot to pangudjunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamua pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.